Kwezi watukufu wa ulemengu, ndjandza nizingare le tengwe hata wakati windji, bal ngamhontsi e makswada ikao inipveha harumwa zinyakati zinu, wadjo djaaliwa wanidungu harumwa zilera ikao ndo ndrongoo zinu, ngamdjo wabushiriya kheri baraka unono, wadjo udunga baanda tsitimizi, ngamdjo zidi niwabushiriye kheri na baraka na unono. Na yapvo, mal asafi shadid, ngamombo Mnyezi Mungu ho windji wahanyu, mnelewe hazo nambao ha namna ya usabuzi, bal nahandza ho windji wahe le twaifa lahe Juzul Kamar, ha upvama ye ntsi yahangu, ha utukuza ye mhuu wahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani, raisi wahe le bara lahe Afrika, ho ntsini mwa wo uongozi wa mdzadze Bibi Ambar, mdzadze wahe le bara lahe Afrika, mdzadze wahe Juzul Kamar. Ama nde namna ikao tsizamba, ngamzambo, bal nombe Mnyezi Mungu mnelewe izo nambao, na pvo tsidjomba Mnyezi Mungu kamzelewa ha tartibu izo nambao, ili mtsitafsiri nayi. Handani ngamshukuriyo Mnyezi Mungu, niferesheye ye mhuu wahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani, harumwa ompango yaufanya France 24, bal yaonesa he namna yahe roho yahe ne mahaba ne ntsi yahahe. Alal hakika, haina mndru udjihundru harumwa Juzul Kamar, neke umwandza, neke ngumremo, sha haelewa, bal zikantsi ya ukaya pvanu wandru djuwa ushindana siasa mshindzi, sha eka za kweli zipvenuha, yapvo wandru kwadjiudhili eza kweli, wandru shukuriya, wamplodise, intsongeza. Bal mwono ya ukaya majournaliste wahuu wa France 24 wamuzise mhuu wahe daula, bal raisi wahe le bara lahe Afrika, baanda wamuzisa, sha mwishiya he namna ikao ye mhuu wahe daula yazonesa ha namna yawandze ntsi yahe, ha namna ya ukaya randzi juzi djana udja leo, haonesa ukana ye Maore yo mengoni mwa ye Juzul Kamar. Na yapvo ngamumbushiriyo bahati ndjema ye mhuu wahe daula. Nimwombele dua Mnyezi Mungu amvukishe, yamwentsi na muo hata hale. Wambao ngwamremao, wakane muo yao, waone ze ndjema ikao mheshimiwa Azali Assoumani bwana heri yazirwaliya ye Juzul Kamar, he mahaba yahe ne ntsi yahe. Tafauti na warwadjina. Izo rimwambiyani ya ukaya pvanu wandru djuwa ushindana, sha ezifanyishihao kwezi bo watukufu, ngebidi umshukuriye hezifanyishihao harumwa ze juhudi zahe mhuu wahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani, Mnyezi Mungu adjuwa urendjeziza, sha randzi karitsu amini ezifanyishihao, yapvo ngasi wandru wadziro. Yapvo izo, hata mndru kadji, mndru yazambe ha namnadje. Sha si wandru ikao ngariaminiu ze anzima zahe mhuu wahe daula, randzi juzi, djana, hudja leo, he mahaba yahe ne ntsi yahahe, ngarombao dua uha Mungu, Mungu yamvukishe, Ye twabibu wahe Juzul Kamar, no ndaye Saidina Rais Azali Assoumani, bwana heri, ho ntsini mwa uongozi wa mdzadze nambari wa mwando. Ngamzambo, tsena ngamzambo. Bal, ngamwandzo nimbenushiyeni, kwezi watukufu, wadzadze, wababa, machapakala mwahe ntsi inu, wandru waza sirikali, heze janibu zontsi pia, ze azma ikao ndo mlo nazo, harumwa uoni wa mheshimiwa mtukufu Al-Imamu Azali Assoumani, bwana heri, ngamina makuswada muhimu nakahandza nimwambieni, bal mwirenge he namna ikao ndo nipvehao, ili mke makini, mwelewe ya ukana, ala hakika harumwa entsi inu, ngapvo mazababi wadjitoleya ho upvwadzima na upvama eshwarafa na ushukuria wo utukufu ikao leo nguona ye raisi wahe daula, no ndaye Saidina Rais Azali Assoumani, bwana heri. Mndru isilamu kadjadjona ndjema ngazifanyiwao ke kashukuria. Ye mndru woku kadjaparo shukuria zifanyiwao, lo kufari ngarizambao. Sha haina mndru isilamu, hambwa isilamu yaona ndjema, yo udiwa zambi za muhundra. Wananyasi wa Juzul Kamar, wananyasi mdjihundrao harumwa ze ntsi mbali na mbali, wananyasi mlio iho Ulaya, Farantsa, uksim billah, ye intervention ye mhuu wahe daula yaiwonesa, ala hakika, ikao bidi haina mndru itsoka yontsi, sha yadjuhe yahime, ya applaudisse, he namna ikao nde mhuu wahe daula yazonesa France 24, he namna ikao nde ma journaliste wakao mbabusa, bal ye mhuu wahe daula haonesa windji wa utulivu, haonesa windji wa udhwamana, haonesa ukaya yeye ngu amini izo ikao ndo yafanyao ha namna ya umaswilaha ya ufaidisha ye ntsi yahe. Bali ye ngudjuwa hama nde namna yazamba ya uka karitsina namna ya ufanya dawa ndziro isababishe tabu zidjiri baina hatru na wananyasi wa Farantsa, zo nde ze kweli. Isa ngaraamini ukana ngasina upvwadzima wahatru, ngasina mshirikiano wahatru baina yahatru no wananyasi wa Farantsa. Bali ngo hundru ngapvo wandru na mtefidjo, karina djuwa utafidjo, rimenye wo udzima wahatru ni Farantsa, raamini ya ukana ngasina mdungano baina hatru ndasi nao. Sha ala hakika, Saidina Rais, Kul a'udhu bi rabbil falak. Na mi ngamhurasure ya ukana dzitsobi lo kalidjihuona. Dzitsobi lo kalidjihuona kwezi mtukufu Al-Imamu Azali Assoumani, bwana heri. Yesa ho makinifu roho wahaho. Na pvwakao mkaribu hakuu na Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ngedjuma hutukuza, na sisi rizionao ngaripveshelo marahaba ho Mnyezi Mungu. Yesa ngoshukuriyo, bali huonesa e mwana wahe Juzul Kamar, nandze yatsandze e raisi wahe ntsi inu Azali Assoumani, ndo raisi wahe le bara lahe Afrika, bali ritosheha, ngasina uthibitifu, ze roho zipvondesheya, ngizo makini heze intervention, upande wa mwana, no ufahari, no ujaswiri, no makinifu waonesa e ma journaliste ikao wakao babusa France 24, waonesa ukana randzi pvala hata pvanu e Maore ya Komori. Bali rizamba ndrongo rizambao. E makufari, wo kwaparo djo amini. Kwana djo paro djo amini. Pvanu ngariaminio, ngarionao ye twamaa, ngarishiyao izo ikao ngizo homoni hao kwezi Saidina Raisi, ya utsaha ye ntsi ibasauhe, bali kutuzamba bahi, sha ngarionao na zitrendwa. She makafiri, wo kwadja paro kubali mba mrongozi tsoka yontsi. Wo uka djumwa, wamba djau, wamba djau, wamba djau. Iyo ngiyo hama nde kiswa ya Mtrume. Yetsu yakanda harumwa msihiri wa Baitul Makdis, yarudi yaredjei. She mababa ku makufaru ya Maka, baada wadja mhundru wakantsi, wamba, ya Muhammad, hama ngawe na za nyumeni wandzo urambiye, hawambiya ukana, tsila Baitul Makdis djana, tsiredjei, usiku wa leo. Sha kwadja amini ya ukaya mndru ngufa mezi miraru hende, na mezi miraru haredjei, weyi hafanya usiku ndzima hende haredjei. Kwadja amini sha wadiwaza ukana wola ndo kayiri wahe ziumbe. Wola ila ndrume ya Mnyezi Mngu, Rasulullah. Halafu hari pvala ngwamtwaa harumwa piège na piège, sha Mnyezi Mngu pvwaka utsaha shiumbe shahe, yapvamao shiumbe shahe, hafanya, hamsisizia wo msihiri wa Baitul Makdis. Hambe milango, hambe madirisha, handzima ndzima, bale makufaru wao toujours, kwadja kubali mba mrongozi tsoka yontsi. Sha kwadja shinda, wadanganye shwarafa, no pvwadzima, he mahaba ya Mnyezi Mngu na Mtrume, baada haka utsaha yamtukuze, yamrende ukaya ndo kayiri wahe ziumbe, Muhammad Rasulullah, yapvo izo zihala dara. Bali hunu Juzul Kamari, ngapvo wandru woku ngwaonao ezifanyishihao. Ngwaishiyao, he namna ikao ndo wadjwandze ntsi inu ibuhe matso. Sha kwatsu kubali, wao hamba wandru wa pewu, wo kwadju kubali. Na pvo ngwaonao, sha kwatsudjuwa kubali. Bali ngwaishiyao, epvanu hapvasa, nyi maopoza wa Komori. Tsundayi mdjoka ukinaya, mwelewe ukana pvanu ho ukweli, ngamdjo djoka maopoza, she twabibu wahe ntsi inu, Saidina Rais Azali Assoumani. Izo ndize kweli. Halafu, ridini mwambieni, watukufu wa Komori. Nimwambieni, mkimakini, baba nze ndrongo nambao zinu, zinu ntsamba bêtise. Sha zinu ngamzambo, he mahaba hangu ne ntsi yahangu, ngamzambo pvwa yaka leo, Mnyezi Mngu harereya twabibu, no ndaye, Saidina Rais Azali Assoumani, udjuwe mabwade yalo ne ntsi inu, pvwe tsina ukana rimwe ntsi za karne, yarinikao ye malalao, ye ntsi ibasauhe, ho wakati ikao ndo ladhimu ye ntsi ipvone. Yapvo wandru wa madasi. Karitsi wandru wa ukana, rihundre wandru warishangaza harumwa ze réseaux sociaux. Ha ndrongo riziaminiwo. Ya ukaya, ye twabibu, ani, ye twabibu wahe ntsi inu, Azali Assoumani, naye yo udjuwe mabwade yaremao ye ntsi inu, pvwe tsina kasi wanantsi, rimwe ntsi za karne, yo urinike malalao ya uka rile ripvone, ile ntsi ibasauhe. Halafu ngweshiyo wandru, ngwaparao, hari pvala ngwandrondomwao, ngwashangazao, ngamwambiao ukana, wake radhi. Mndru atsishangaze ha kalima. Isa ye roho yahangu, ketsi ya ushangaa ha kalima, he maha niliyo kwezi watukufu. Ngami waka mndru yanireme mbapvi hanu nipasuhe, nambe tsikoza. Sha ika kalima ike pvala mndru ngushangazo, mndru nake radhi mbapvi, kwezi watukufu. Mndru nake radhi, ba ntsi mndru wa ushangaziwa ni kalima. Ika hama pvala mndru ngundrindritso. Ngamwambioni. Mndru ngodjo nirema, nipasuhe. Zinu nambao, ngamamini ya uka ye twabibu wahe ntsi, Saidina Rais Azali Assoumani. Ho jimlifu wahe sirikali yahe. Yapvo pvo mmonao, mimi tsindja harumwa le bango linu tsimwambiani. Tsitawaza tsipara shahada. Nishindane hikima na uoni na falsafa, ndami ne maopoza, wandzo wambe makalima yasababishe mdanganyifu harumwa ye ntsi, tsina udjo wapva nafasi. Ye maopoza wao. Na wakane daraja itsoka yontsi. Sha ika izo ndjuwao ngamdjo ukana, ye maopoza wanu ngwambo ndrabo. Ili imenye sharafa shahe ntsi, ngamdjo ndjeni wambe ukana, tsidja na mndru tsi ze ndrabo. Namshindane, harumwa uoni wa ankili, ba izo ndizo mwanantsi yandzao. Sha tsi ndo kana leo, bari nganyi maopoza, mhe pvanu, msafiye mwa edaula, msafiye ntsi, halafu ike kamnambilwa ni wandru walona hamu ne ntsi inu, ukana tsi djau. Ngarimwambioni. Yapvo tsikana ndjira swira ukana tsina uziya hwambiye maopoza wa Komori ya uka ze ndrabo wambao, izo tsi ndo djoka ulele mwanantsi. Ngebidi mwanantsi yarambuwe izo ikao ngamfanyao bo mlo maopoza, pvanu opoza woyo utsanga harumwa entsi, itso tsi ubabufu, utsona mradi basi. Na izo ndeze nvuu mwahanizo nyi maopoza Komori, ubabufu. Hau mwambe, mba mrongozi yafanyiwa harumwa entsi inu, yasababisha ne maopoza wahe ntsi inu. Kapvatsi. Ubabufu bahi na ndrabo, izo karina udjwa mbuliani. Yapvo ya mwandzo na usuli ndawo, amdjoka ntsi pvanu, nyi maopoza wahe ntsi inu, mabao ndrabo, isababishe tebalbala harumwa entsi, tsina djwa mba nafasi. Yesa ngamwandzo maudu, owana wahe ntsi, wadjoka urithi, sha watsielewe ukana, pvala ndudjwa udwa mba ndrabo. Sha warithi twabia ndjema na maendeleo hama nda zinu leo, zifanyiwa ne mwahe daula, yasababisha sisi, wanantsi riamini ze fikira izo, rambao ili rivukishe le twaifa, yo nde mana pvoko haina wakati muka djumwa. Wamplodise, pvale katsi mwamba tsitukuza Fakridini wa Mradabi, ila tsitabiri, pvala ndapvo ndjokana fakihi yadja ntsi, djumwa usisinde amani, harumwa ze azma za imwahe daula. Ba ika ngapvo wandru pvala. Pvanu djapvo kana ngapvo wandru walo Farantsa, waamini ukana izo nambao no walo hunu ndani. Mtsutso za Mradabu, sha ngamwambo ndrongo pvoko zifaidishe maudu ye twamaya he mwanantsi. Yapvo mimi, haina wakati mi tsoamba Fakridini wa Mradabi, utsiziye ze juhudi ufanyao, esa ngarishukuriyao, walio ula ngwashukuriyao. Bali ngapvadjodjo uka maludja. Sha sisi, si udjwa uyela bahari ndziro. Yapvo kamna urishangaza. Fakihi kana ushangazwa ni makalima ni mndru. Isa nguamini ukana, elinyi yadunga, inu nda usisinde amani. Mimi tsina udjwa ushangazwa ni makalima. Isa ngamuamini ukana, ngebidiu nipvame mwahe daula, ne daula, no wanantsi, ili rikana twamaa. Hama ndizo leo zifanyishihao, karina udjwa umenya, ridi redjei dingoni, harumwa udziro wa maesha, na pvwe twabibu wahe ntsi inu, hahisa paraniha, ngurinikwe malalao, ho wakati wa ladhimu tsina ukana, rimwe ntsi za karne. Halafu, ngamwandzo nimwambieni, hapvahe message inu, ngamumnikoni kwezi watukufu. Wanama wandzani, rilo harumwa woni udzima, wa usisinde amani, wa udunga ze azma zahe mhuu wahe daula, Saidina Raisi Azali Assoumani, bwana heri. Ba hama ngapvo wandru watsohelewa izo nambao, hau ngwaelewao, sha ngwandzo ike pvala ngwantrina wana mafundo na wana djido, niwambe ukana warentsi batani yahawo. Niwambe ukana warentsi batani yahawo. Niwambe ukana warentsi batani yahawo. Ngamwamwambioni ukana, amlindo, eka ngamina namna nendao, sudjo kafaidisha ze fikira ze mwahe daula, sudjo kafaidisha mazababi ne ntsi, yapvo ngamlindo Fakridini wa Mradabi, na za druwa nambia ukana, omwendo wendao bo tilaki, wo tsi mwema, wo tsi umani, yo tsi nkodo. Isa bwe senga pvandru waelewa unayi, wadungo nipara, ufahamu wala wanifanya namna za mashangazo na rentsi ze ndrongo izo. Isa mi ngamuamini, uka ngasi harumwa djahazi dzima. Yapvo pvo rilo harumwa djahazi dzima, harumwa efaliki ya mwahe daula, yapvo ngebidi haina dhwamana itsoka yontsi, wanikiwa ne mwahe daula, namwelewe ndro zo nambao, kuna udjua, wangalapvo mimi nakantsi rilo harumwa meli ndzima, untsotse ngama, nihe madji nife, ngamdjo wambia katsi djau. Yapvo katsi wambia katsi djau, ngwendo nayi, ketsonisa ukana pvala karitsi harumwa djahazi ndzima, yapvo ngasi harumwa djahazi ndzima, Sha karina udjo kari madjahazi ndzima, uke djuma utsotsa, rihe madji, rangamiye. Iyo tsi haki. Mwelewe ndro kwezi. Ba pvanu, ngam amini ya ukana, si wandru rilo harumwa za azma za imwahe daula, Saidina Raisi Azali Assoumani, wa Mngu adjo mvukisha. Ngarandzao wo usalama ni amani ya ntsi, uri amini zinu zifanyishihao. Sha eka leo tsidja tsamba ukana, waziri kadha, ngesababisha una ndrongo kana, kazina kaufaidisha harumwa za azma za imwahe daula, ngedjambe nde daula, eka tsi hwambiya, welewe ukana pvanu inu tsi umani, inu tsi nkodo, pvanu mwanamshe wangu, yahima harumwa ze réseaux zinu. Hauonesa ujuzi maarifa, baina yahe ne maopoza, sha pvo ngena namna ya urirongoza si wandru ikao ngasi harumwa e daula ya mheshimiwa Azali Assoumani, ili rikane mwendo wa ufaidisha ye ntsi, isa izo ndizo leo ye mwahe daula yandzao Saidina Raisi Azali Assoumani, bwana heri. Yapvo eka leo, tsirongoza député, tsirongoza ministre, tsirongoza directeur, ha namna nono kana ngedjo sababisha wandru wasafihe mwahe daula, yo tsi umani, yo tsi nkodo. Pvanu tsidjo djuwa helewa ukana, ngapvo wandru wadjo amba ka, ani, wandru rilo pvwadzima, riamini ze fikira ze mwahe daula, wa Mngu adjo mtukuza. Sha ibidi riparane, rike en privé, yo tsi mbi, ngamkubali mba pvahanu yapvo. Ye bo wakati niparao, ngehundra nga harumwa hazi. Urwa hazi ni hudiwaza kabla, tsi upara. Esa tsira djo hamba pvala, kutsutsa hundrenge appel, na si ngasi harumwa djahazi ndzima. Hezi hazi ulo nizo, kazitsu sababisha ndrenge appel, she ntswa pvila ude ntswa raru. Djuwa kana pvala tsika tsiparwa, ni mndru ikao ngara amini ze fikira za ye mwahe daula, ili rifaidishe ntsi inu. Sha ntsi hunde wandru, wafanya mapvungu waniparao, na unishangaza, na unidenditsitsa. Ba mimi, ngamwandzoni kamili bo sirikali. Harumwa e suivi yahe mhuu wahe daula, ili entsi inu ibasauhe. Uke radhi, utsielewe ukana pvala mimi, ngamina bangano, ngamina wandru rilo harumwa bwana ndzima. Lo tsi bangano. Le bangano, ngaminalo ngamina wanu wandzo wambe ze ndrabo, wasababishe nkodo, ngamdjo djuwa nambe kana mndretsi ze ndrabo, sha wanu rilo harumwa bwana ndzima, yapvo lo hambwa besheleya. Yapvo hambwa ngamwaeshelezi zo ukaya, ze dhwamana izo mnikiwa, ne mwahe daula, ili mfaidishe entsi, itsongeze emaraiya wontsi piya, waamini ezifanyishihao, pvamwedja ne mwahe daula. Sha iyo tsi umani. Mke radhi nyi wanama. Rilo harumwa bwana ndzima. Harumwa ze fikira mshindzi, ze mwahe daula, Mngu adjo mtukuza ne sirikali kamili. Bapvi hanyu mabani hangu. Ndatsi nipare. Hanifanya namna za kiironi. Ba ntsina udjibiwa. Isa tsimwambiani, tsitawaza, tsipara shahada, tsiomba dua Mngu amvukishe mwahe daula. Isa ude twabibu wahe ntsi inu, ne sirikali kamili. Ngamwandzoni, pvamwedja ne mwahe daula, isa nyi ndo matwabibu wahe ntsi inu. Yapvo ntsi hundre mndru. Yabidi ke rudungane. Rambe zidjo faidishe maraiya. Isisinde harumwa amani mwahe daula andzao. Bari aisha ukana. Tsamba pvanu kwezi, bwana député, nungu kadha wa kadha wa kadha, yo tsi haki, ngedjo sababisha, wake tabu, wake udziro, wandru wasafihe mwahe daula, pvao tsi nipare wamba pvala, hari ngam contre député, tsi djau. Uwo ngamweshelezizo, he message yanikiwa ne mhuu wahe daula, yafaidishe ntsi. Sha ze dhwamana wanikiwa izo, Kudjanikiwa hama apvo izo dhwamana za kiwewe djimiliki, ke kushilizana ne maraiya. Na we mwahe daula, ngwandzo wo udzima wa ntsi, ni maraiya wahe ntsi, harumwa uwo ni udzima wa ubarikisha ye ntsi. Kwa izo, ndezidjo utsongeza maudu, wandru wariferesheye ho windji wahatru, heze ndjema rifanyao. Sha utsinipare bo mwanama, mwanashe wangu, hau bani hangu. Ufanya hama apvo ngundrindritso, ba ntsi. Samahani kwezi. Ba yapvo ntsina umani wahangu ni sirikali. Contraire, tsidjitoleya tasi mtsana masihu, ha ushukuriya ze anzima ndjema wazifanyao harumwa ye ntsi. Yapvo bani hangu, bo mwanashe wangu, rilo harumwa woni udzima, ripvamao sharafa shahe ntsi, ne mwahe daula, wandru rilo harumwa kipu ndzima, ngebidi reshelezizane. Enga reshelezana hindri, ndize message. Hasontsi piya rakubali ka si madhwamana, e mwahe daula yandzao, ili ye ntsi ibasauhe. Sha utsinandzishiwa na testo, hau hamba djau, ikao hama pvo ngunifanyo namna ya mashangazo, ba ntsina udjibiwa. Itsudjo kama apvo ngarimanao, ba mimi ntsina umani. Halafu ngamdjo zamba ndro. Tsidjitoleya he kiasi niliyo, he mahaba hangu ne mwahe daula, he mahaba hangu ne ntsi, na umba Mnyezi Mngu si wanantsi sontsi piya, riamini wo udzima, ne ntsi, ne mahaba ye mwahe daula, ili ye ntsi idjo ubasauha, harumwa ze anzima ze mwahe daula. Halafu, ngamina sujet sha yo ntsu yamba apvaha. Ngamdjo natsahe mndru uwo, nimwone, nimwambiye, ya ukake, yafanye taratibu, yatsifanye mangu nshangazo. Yatsifanye mangu nshangazo. Ba ntsina ushangaya ha makalima. Ngamuamini ze fikira ndjema ze mwahe daula, na ustehi sirikali kamili, ha mme ha mshe, bali wao ngamuamini, ngaridjo bidi reshelezizane, ngamdjo contrarier. Wanu wandzo watre umani harumwa ye ntsi, nishindane makalima ndami nao, ya contrarier ze ndrongoo mbi wambao na mbe ndjema, isababishe mwanantsi yaamini izo ikao ndo rambao ha namna ya mastehi. Sha, e bwana yanipara leo ntsu mvumbwa le dzina pvanu. Ngamdjo enda hata nimwone. Halafu rudi nimwambiye, uka yatsifanye namna za mashangazo. Yatsifanye namna za mashangazo. Be maha niliyo ne kiasi niliyo, ntsi wa urongozi wa ha makalima nshangaya. Ika kweli nge harumwa ze anzima, na upvame sharafa shahe ntsi, na ustehi mwahe daula, yapvo ngebidi riongozane. Yapvo ngebidi riongozane. Reshelezizane. Leso dzima, ndo vukishe ntsi inu, harumwa ze anzima ze mwahe daula, yandzo ntsi inu ibasauhe dingohi. Sha tsi namna za uka mndru yadja nifanyile menace. Yapvo, ngamumbushiriyoni,